Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. What's up today? How are you today, students? Let's we continue our lesson. That is chapter 7. Before that, we are going to open this class by resting basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. May our program can be run well. Okay, well, students, this is chapter 7. We're talking about I have been there, but next we will begin to listen this audio. Please prepare for your book. This is the last chapter, I think, for this semester. Okay, are you ready, guys? Please, you have to take this picture, what the best picture, the correct one, this one explain. Are you ready? Yes. One. Listen to a dialogue between Mika and her friend. While listening, put a tick on the picture that suitably describes the content of the dialogue. Good afternoon. How are you, Mika? I'm just fine, thanks. And how are you? Fine, thanks. By the way, where is your mother? She's just returned home. You know she has been out shopping since morning. Really? I wonder if she bought something for me. Well, she's in the kitchen now. Thank you. Did she buy anything for me? Why? Don't you remember that it's my birthday? Oh, sorry. Well, happy birthday. Okay. What is the best answer for this picture? Okay. I think what is where just her mom come from. He has come from he has just come from shopping. So this is the best one. The correct one you have to take, yeah. Okay. Continue look at the picture and read the statement and the response. Ya, bisa dibaca di sini. I have swept the floor. I finished in 5 minutes ago. Jadi di sini ada keterangan simple present perfect, dan di sini ada simple past. Yang membedakan di sini ada time signalnya, yaitu 5 minutes ago. Kemudian, don't you see is very clean now. Tidaklah kamu lihat lantainya itu sangat bersih. Okay. This is spoken between simple past and present perfect. Jadi di sini here there are 3 conversation, ya. So you have to choose which are the correct answer. Okay, well, focus on the first one. How did you? So we see the direction. Look at the picture, choose the appropriate response for the following question. Jadi kita harus diminta untuk memilih, ya, di mana respon yang paling tepat di antara 3 gambar ini. Oke, baiklah. We focus. How did you know? How did you know that your mother was here? Oke. Jadi bagaimana bisa kamu tahu ibumu di sini? Jadi yang paling tepat di sini yaitu someone called to say that she was hospitalized. Jadi seorang telah menginformasikan atau mengatakan bahwa dia sedang dirawat. Oke, the second one, di situ ada gambar
How was the party? Bagaimana pestanya? Ya, atau bagaimana pesta itu? Oke, di sini ada dua pilihan ya. Jadi yang paling tepat yaitu it was wonderful. You missed some old friends. Jadi pestanya itu sangat indah atau sangat luar biasa. Kamu merindukan beberapa teman lama atau teman lama ya. And the last one, how was your holiday? Jadi it was great. I visit many temples. Itu sangat luar biasa. Saya mengunjungi banyak candi, banyak. Oke, this here ya. Jadi contoh-contoh di sini di semua itu memakai simple past. Buktinya apa? Dia ada yaitu was. Ya, kemudian ada verb 2 yaitu verb 2-nya itu di sini adalah memakai visit. Oke, bisa ya dipahami. Oke, we are going to the next listening. Before that, kita baca dulu ya. Listen and repeat after me. Yang di sana bisa dibaca bersama-sama. For day, how was it? How was your weekend last week? Did you enjoy the concert last night? It's wonderful. I met a beautiful girl there. Cassie was the job. Who grew up with you? Nah, di sini adalah ungkapan atau expression yang memakai past tense ya. Dari memakai were, kemudian ada yang memakai was. Nah, yang memakai were itu apa? Subjek yang telah kita bahas yaitu were, yaitu ini bacanya were ya. Kalau where itu ada mananya itu di mana, tapi kalau were itu adalah bentuk dari nominalnya simple past. Jadi kalau were itu subjeknya you with they, kemudian kalau was they itu adalah I, she, he, dan he. Kemudian di situ ada yang memakai did juga ya. Did you enjoy? Ini adalah kalimat question atau afirmatif. Question ini semuanya memakai auxiliary yaitu pakai did ya. Kalau ingat kalau ada auxiliary atau kata imbuhan yaitu untuk do, does atau did bahkan itu ya. Kalau dia terletak di depan tanpa dia terletak di depan maka dia mempunyai makna apakah, yaitu apakah kamu menikmati konser malam tadi malam. Oke ya, bisa ya. Kemudian bagaimana kalau menanyakan subjek di situ ya? Di situ kalau menanyakan subjek langsung saja memakai question word, why, who, kemudian langsung subjeknya, bentuk dari setelah subjek diletakkan ke verb 2 langsung, verb 2-nya langsung. Okay, next, listen and repeat the words you hear. Di situ ada cheaper, ya lebih murah, kidding, bercanda, painting, melukis, return, kembalikan, kemudian missed, bisa rindu, captain, forgotten, dilupakan, gift, hadiah atau pemberian, hot, panas, cool, dingin. Oke, kemudian di situ ada apa ini? Ini ada ini ya, listening, bisa kalian simak ya. Mungkin itu play this. Are you ready? Ya, tolong dipilih ya. Number 4. Listen to the dialogues. Which picture best describes each dialogue? Dialogue 1. Have you found something interesting in the new mall? Of course. I found everything cheaper there. You're kidding. It's true. I bought you 2 beautiful bags. Oh, thank you. Which picture best describes what the man bought? Oke, jadi the man tadi bilang apa? I bought you 2 beautiful bags. Jadi
dia telah membelikan 2 tas cantik ya pada perempuan itu. Oke, jadi dari kata buy, bought, bought itu ya, bought. Spell B-O-U-G-H-T ya, B-O-U-G-H-T. Oke. Next ya. Kemudian Dialogue 2. How have you been? Very well. It's been a long time. I think so. How's your hobby? Are you still interested in painting? Right. And I've just returned from Lombok. Really? I don't believe it. Come on, I'll show you something. Which picture shows the woman's hobby? Nah, tadi bilang are you apa tadi? Si laki-laki no. Dia hobinya itu painting. Ibaratnya dia si perempuan are you your hobby painting? Kemudian dia bilang apa tadi? Right. Ya, jadi yang yaitu painting. Ini lebih tepat ya. Berarti ini painting. Kemudian the next one halaman 125. Ini listening-nya tetap di sini ya, tapi kalian coba rubah slide-nya, slide selanjutnya. Karena Pak Jan di slide selanjutnya tidak ada ini. Ini kalian perhatikan. Oke. Oh, thank you. Log 2. Oke. Really? Dialogue 3. Dialogue 3. How's your sister? I've missed her very much. She's okay. She's just finished her master's degree. That's great. I always remember when she played volleyball. Right. She is really a good captain. She'll be glad to see you again. Which picture shows the man's sister's hobby? Oke. Nah, jelas lagi ya, yaitu she likes atau her hobby is playing volleyball. Kemudian next. Dialogue 4. I haven't forgotten the whole incident. Did it hurt you very much? It did. He ruined my bike. You know, it was a gift from my late father. Was it? Which picture best describes the gift from the woman's father? Jadi yang paling tepat yaitu bike, yaitu she got father's gift that is bike. Okay, the last one. Dialogue 5. Right. It's hot around here. How about finding something cool? That's great. How about a glass of orange juice? That would be very good. Let's go. Which picture best describes what they are going to do? Okay. He likes to drink an orange juice. Itu jawabannya adalah ini ya, orange juice. Ya, oke. Yang pertama tadi bike, kemudian yang pertama tadi volleyball, bike, kemudian orange juice. Oke. Kita continue. Baiklah, di sini Nah, di sini kita akan mempelajari differentiate perbedaan antara simple past dan present perfect. Simple past may refer to ya, simple past itu merujuk kemana? Yaitu one event completed in the past. Jadi satu kejadian ya, satu aksi atau tindakan itu yang terjadi di masa lampau. Kemudian contohnya di situ apa simpelnya? I saw
I saw him last night. Saya melihatnya tadi malam. Nah, jadi tadi malam only last night. Jadi dia sudah complete action in the past. Di masa lampau. Kemudian they left 1 minute ago. Dia telah meninggalkan 1 menit yang lalu. Nah, berarti 1 menit yang lalu dia telah meninggalkan. Means that completed action that happens in the past. Kemudian repeated events completed in the past and no longer happening. Jadi kejadian yang diulangi beberapa kali yang terjadi di masa lampau dan tidak panjang, tidak no longer happening. When I was young, dan durasinya tidak lama. I went to school on foot every day. Saat saya masih muda, saya berangkat sekolah jalan kaki setiap hari. Jadi itu ya. Tapi kalau sudah tidak muda lagi, apakah jalan kaki? Ya tidak, karena dia hanya when I was young saja. Kemudian duration of an event completed in the past. Jadi durasinya atau waktunya itu, dia itu terjadi di masa lampau juga durasinya. In Columbus Day, people believe that the earth was flat. Ini di Columbus itu, manusia memahami bahwa bumi itu datar. Kemudian kita bandingkan dengan present perfect, yakni may refer to events in certain adverbial or adjective clause. Jadi lebih ke event yang certain adverbial atau adjective atau di adjective clause. Ya, contohnya di situ, I will not come to the party until I have finished my homework. Saya tidak akan datang ke pesta itu sampai saya telah menyelesaikan pekerjaan. Kemudian di situ, tambah lagi events that started and finished in the past but bring meaning to the present. Jadi kejadian itu dimulai dan diakhiri di waktu lampau, tapi masih mempunyai dampak pada saat ini. Contohnya itu I have read, ya bacanya read ya, read, read. Jadi itu verb satunya read, kemudian verb 2 read, verb 3-nya read. Jadi bacanya read. I have read the novel. You can borrow it. Ya, saya telah baca novel itu. Jadi you can borrow it. Kamu bisa membawanya. Gitu. Nah, di situ di paling bawah itu ada how do you talk about past event ya. Kemudian in language ya, discuss the following question with your friends and your father, your teacher. Jadi bisa ini kalian bisa kalian praktekkan dengan teman kalian juga bisa ya, seperti itu. Oke, baiklah kita akan ini kita baca ya sebentar. Have you ever told about an event action that happened in the past? Apakah kamu telah membicarakan tentang kejadian yang telah terjadi di masa lampau? Yes, I did. What did you do it? Apa yang telah kamu lakukan? Misalkan, I travel when I was holiday. I went to Borobudur Temple, misalkan. Kemudian, why do you think you should do it? Kenapa kamu melakukannya? Because I would like to refresh my mind. With whom did you talk about it? Dengan siapa kamu bicara? How did you express it? Bagaimana kamu mengungkapkannya? What can we learn from talking about past events, action in our daily life? Kemudian I have finished cooking. I cooked with my mom. I did a minute ago, so it's still hot. Nah, baiklah kita let's go to ya culture awareness ya, memahami kesadaran budaya. Bagaimana kita budaya culture itu setiap bahasa language itu pasti berbeda-beda.
Mari kita open the next page. Kita lihat ya di situ. Kita baca. English as a foreign language, itu bahasa Inggris adalah sebuah bahasa asing. Kemudian di situ EVL ya, EVL or English as a foreign language refers to English that is taught based on the usual local language cultures. Jadi EVL atau bahasa Inggris itu adalah sebagai bahasa asing mengacu pada bahasa Inggris yang diajarkan berdasarkan budaya, ya, budaya. Suiting on each of their background as each commonly spoken in each origin countries. Jadi yang diajarkan dengan budaya bahasa lokal pengguna sesuai dengan latar belakang mereka masing-masing. Kemudian this way, every user of English may communicate in the language freely to express his or her intention based on his or her own culture. Nah, jadi dari sini ya setiap pengguna atau memakai bahasa Inggris itu saat berkomunikasi boleh saat berkomunikasi itu menggunakan bahasa tersebut dengan bebas untuk mengekspresikan atau keinginan atau keinginannya atau keinginannya saat berkomunikasi itu berdasarkan budayanya masing-masing ya. For instance, one whose mother tongue is Chinese may express his or her English in Chinese style. Contohnya ya, misalkan di situ ibunya seorang ibu ya, ibunya itu mother tongue-nya ya. Bahasa ibunya itu Cina. Nah, itu bisa diekspresikan ya. Bahasa Inggrisnya itu dengan accent Chinese style, dengan gaya Chinese itu dengan logatnya lah seperti itu. Those of other ethnic groups may do as well. Jadi bisa jadi dari kelompok etnis lain itu bisa melakukan hal serupa. Ya. That's why in the US or in the UK there are many different colloquial forms of speech or local slang within the culture of each user. Oke. Kemudian dari itu sebabnya ya di Amerika atau Inggris itu banyak bentuk percakapan ya, sehari-hari atau bahasa gaul lokal yang sesuai dengan budaya masing-masing. Example-nya apa? That Black English Asian general like Chinese, Vietnamese, Japanese, Indian, Arabic, etc. Itu seperti juga ini apa? Bahasa Inggris ya, bahasa Inggris hitam Asia pada umumnya seperti Cina, Vietnam, Jepang, Arab, India dan lain-lain. Seperti itu. Indonesia's English style, Indonesia English slang, Japanese English slang, Sundanese English slang, or Bataknese English slang. Jadi kita juga bisa mengekspresikan bahasa Inggris kita ya dalam bahasa gaya budaya kita. Bahasa kalau Indonesia Inggris ya, atau kalau Jawa Inggris, Sunda Inggris, atau bahkan kalau Batak Inggris ya. Kemudian tanpa di situ apa? Without feeling embarrassed about showing our non-English personalities. Jadi tanpa merasa malu ya menggunakan kepribadian non-Inggris kita. Itu tetap memakai accent dengan logat kita. Perihalnya misalkan ya, kalau kita di Indonesia itu kan banyak, misalkan mereka itu dari beberapa daerah, ya mereka ngomong bahasa Indonesia itu pastinya kan accent atau logatnya kan berbeda-beda. Walaupun asli orang Indonesia, tapi berbeda daerah pun sudah beda gaya intonasi atau logatnya. Demikian. Unfortunately, many Indonesian people feel embarrassed when they speak English differently from how British or Americans commonly do. Nah, sayangnya ya di situ banyak orang gitu
Indonesia merasa malu ketika berbicara. Ya, orang itu bahasa Inggris dengan cara berbeda ya dari orang Inggris atau Amerika pada umumnya. Jadi lebih in fact ya, the most important strategy of communication as through TVL is to produce good understanding of communication in which each of the communicating agents understand each other, understand others, and are understood by others. Ya, padahal ya target komunikasi ya atau kita berbicara bahasa Inggris itu terpenting yang diajarkan melalui IVL, yaitu yang diajarkan oleh English Foreign Language itu apa? Untuk menghasilkan ya understanding dari pemahaman komunikasi yang baik di mana masing-masing agen yang berkomunikasi atau orang yang sedang berkomunikasi itu bisa memahami atau memahami orang lain dan bisa dipahami oleh orang lain seperti itu ya. Kemudian some communication expert consider communication is aimed at delivering message, not words. Nah, beberapa ahli komunikasi itu ya menyebutkan atau menganggap bahwa komunikasi adalah penyampaian pesan, bukan kata-kata. Nah, pesan bukan kata-kata. So that the use of certain models or style must of course be flexible. Jadi sehingga penggunaan bahasa atau gaya kalimat itu tentunya harus fleksibel atau harus luas gitu ya. So you make mistake in positioning and additional complements in the sentence, or even in using tenses, there may be no serious misunderstanding between the communicating agents. Nah, jadi jika misalkan seorang itu membuat kesalahan dalam memposisikan pelengkap tambahan dalam kalimatnya, atau bahkan dalam menggunakan tenses, mungkin tidak ada kesalahpahaman yang serius antara agen yang berkomunikasi. For example ya, misalkan di situ, or even in using for the measurement. Okay, for instance, ya, people will still understand when you make mistake in using tenses the following. Jadi misalkan contohnya, jadi seorang itu masih tetap bisa memahami walaupun kita itu salah ya saat menggunakan tenses. Contohnya demikian. Misalkan ada kalimat di situ ya bisa dibaca I go to Semarang. Nah, ketika ini dibicarakan maksudnya misalkan dia I go to Semarang itu kemarin ya. Seharusnya bisa diucapkan this should be I went to Semarang yesterday. Nah, kenapa tidak go to? Karena dia itu ingin membicarakan sesuatu yang sudah terjadi di masa lampau. Kita ketahui bahwa untuk yang verb 2 atau yang simple past itu ada pattern atau metodenya dulu adalah subjek dan verb 2. Nah, verb 2 dari go sendiri yaitu adalah memakai when. Kemudian di situ tambah time signal. Time signal di situ adalah yang tambah adalah yesterday. Baik, ya, bagus ya. Kemudian have cheaper books. Nah, this should be I have got cheaper books. Nah, di sini ya tertera ada saya mempunyai buku-buku yang lebih murah. Nah, this should be I've got cheaper books ya. Jadi untuk present perfect. Even when you put the verb in any place, for example, bahkan misalkan ya kamu kita naruh ya verb itu di sebarang tempat ya. Yesterday I go to Semarang. I go to yesterday to Semarang. Ini secara tulisan salah ya, tapi ketika si agen atau orang partnernya sudah mengerti ya, pastinya ini tidak masalah. Tapi kalau sudah tahu ya perlu diperbaiki. But incomprehensible if you make mistake in applying the subject, predicate, object. Nah, bahkan bisa jadi ketika Anda meletakkan kata keterangan di sembarang saya kemarin Anda membuat kesalahan dalam menerapkan subjek dan predikat dan objek di situ. Contohnya Semarang yesterday to go I, bahwa Semarang ini seharusnya kan ke subjeknya ya, objeknya, adverbnya, kemudian verbnya ini I. Nah, maksudnya ini orang yang mendengarkan ya bisa jadi sudah mengerti, tapi dalam penulisan pastinya ini adalah kurang tidak tepat ya.
dalam grammatical tenses-nya. Practice the dialogue with your friend. Bisa kalian praktiskan dengan teman kalian. Kita baca sama-sama. Good morning, May I help you? Good morning, may I help you? Good morning, sir. Excuse me. Could you tell me who they are? Oh, they are disaster teams. I mean, they are Indonesian disaster teams. I see. I'm sorry, but do you know what they are doing? They look very busy. Right. They are preparing to evacuate homeless residents. You know, because of the flood, 150,000 people must be evacuated. So you mean that monsoon, transport and soil rivers have them homeless? Correct. It has been raining very heavily this week. It is the biggest flood that has ever occurred in Jakarta. Actually, this area is very affected. Okay. Excuse me, but it's that 4 people have died from the flooding in this area. You're right. One of those 9-year-old boy who lives not far from this district. I'm sorry, this station reminds me of the 2007 flood, which caused about $1 billion worth of damage. Yes, the 2007 floods also made hundreds of thousands of people homeless. I think it's also my fault. I should take better care of the environment. So thank you for sharing the information. You're welcome. Di situ ada bencana ya, yaitu banjir bandang ya, kira-kira menewaskan lebih dari 4 people have died, ya, 4 orang. Kemudian di tahun 2007 itu banjir yang menyebabkan kerugian sekitar miliaran dolar, ribuan puluhan ribu dolar. Billion means that kalau million itu juta, kalau billion means that miliaran, ya, miliaran dolar. Ya. Kemudian di situ talking about events or action, ya, ada contoh simple past dan present perfect di situ. Perbandingannya di situ ada, bisa dilihat bahwasanya simple past tense, yaitu in the simple past, timeline in the past simple. Nah, bisa dilihat itu adalah timelinenya di sini adalah ini past, ini present, ini future ya, apa seperti itu. Nah, di sini ada tanda plus bahwasanya di situ sudah dia terjadi di waktu yang pas atau lampau ya. Nah, di situ ada asking about events, action, simple past. Nah, simple past be. Nah, yang memakai be atau dia yang memakai adjective nominal, adjective, noun, dan adverb. Nah, itu ya yang sudah di tulis itu. Was I, were you, was he, she, it ya. I itu memakai kalau question dia ditaruh be-nya di depan. Kemudian jangan lupa untuk menaruh yaitu question mark atau tanda tanya. Was, were, was ya. Were they? Di mana mereka? Apakah mereka? Were they? Apa? How was it? How was your weekend? Kemudian dalam bentuk verb. Nah, dalam bentuk verb ini dia memakai did atau untuk question ya. Kemudian untuk kalimat statement atau kalimat positif dia memakai dua. Kemudian untuk kalimat negatifnya dia memakai didn't. Kemudian verb 1. Misalkan I studied English yesterday. Kemudian negatifnya I didn't study English yesterday. Kemudian did I study English yesterday, seperti itu ya. Jadi semuanya memakai did semua. Kemudian next untuk yang ini
Following imperfect events, ya, action present perfect. Nah, di sini kita melihat gambar timeline-nya ada masih yang menunjukkan bentuk panah ke tengah. Berarti di sini ada sesuatu masa yang dikerjakan in the past that bring mention in the present. Jadi ibaratnya masih ada efek di sekarang. Ya, asking about events or action in the present perfect tense. Nah, di sini kita bisa melihat has he gone? Apakah dia telah pergi? Have they bought the old man a sweater? Apakah mereka membelikan orang tua itu sebuah sweater? Has she lost her job? Apakah dia kehilangan kerjaannya? Where have they lived for a year? Di mana mereka telah tinggal selama setahun? Nah, dia itu masih ada kaitannya in the present. Kemudian responding. Nah, itu pentingnya respondingnya apa? Kalau tadi nggak dibaca ya. Sekarang respondingnya present perfect. I haven't a clue. I don't know. I'm sorry. I've forgotten. I couldn't tell you. Dan sebagainya. Nah, di sini ada differentiate atau perbedaan yang lebih signifikan. Bisa dilihat pattern atau formulanya. Past simple. Nah, pertama ini was I in the orchestra was great. Ini bentuk dari ini bentuk dari pertanyaan ya atau question. Kemudian positifnya positif past simple. Past simple-nya di sini subject verb to other subject. Nah, ya, minimal subject dan verb 2. Kalau negatif dia subject, kemudian pakai didn't atau wasn't untuk yang nominal atau were not. Nah, didn't tapi habis itu stop 1. Tapi kalau setelah was atau were not itu berarti akhirnya itu kalau enggak noun, adjective atau adverb seperti itu. Kemudian afirmatif. Afirmatif kalimat tanya ini dia memakai did atau was atau were. Kemudian subject verb 1. Nah, selanjutnya yang terakhir yaitu present perfect. Present perfect ini dia memakai has, he, gone, kemudian subject verb 3, kemudian address. Nah, kalian kasih apa? Has atau have gitu ya. Have, has, kemudian been. Afirmatifnya verb has atau have, kemudian subject verb 3. Ya. Untuk saya kira setelahnya itu in the last ya simple past tense ya, the regular ending for the past simple for all present ed ya, dia diakhiri dengan ed biasanya. Kemudian only the verb bisa dibaca ya, ada yang bentuk regular dan non regular seperti itu. Oke, saya kira cukup sekian ya. Kita tutup bacaan dengan bacaan alhamdulillah. Sorry for my salam dan penyampaian. Let's close our program. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.